1 number simna ni bisingo khobjak sudiram amchai ni lokorok salkolok ramoi thanglai soklaibi manlaya lamjai jor khlaijak yani bagoi ajungjal rokno nugui mankheno BJP ni neta borom ganang Binod Debbarma bini kendra o phaibi naiphaikha tai lokorokno kokbo rwkha dakti alam hamya rokno swnamoi rwnani bagoi lowa jemong nahargan hunoi lokorok a BJP neta Binod Debbarma ni samungno nugui belai kheno khaforjak laikha bureau report Tripura Daily News kamini o road omti hai oyango kwbangma chini poribar tongo tiprasa area o tiprasa rok tini o jungjal ni bagui tini o lama laisimaya bike kun motor laisimano te gari rok laimaya aboni bagui borok ration rok thangi maya ang tongo angke o je lama baijak taksujara kebo kunu khaiyako angke omono ang chaituknai je chini adhikari rok ang koksoi omono bosok dakti khaiman abono ang chesta khainai je o lama o i cholingno bahai bis khainai omono ang chaituknai tini jonogon mojian logi tongthong moji goroi kintu ang borokni bagui samung khainai hinpheka borokni bagui samung khaithanai amko bo kendra kala emne obo simna bidan sabha kainda kopra angkai wakhinagar bisi angko mo paran bungkai sudiram o sudiram thamani lama angko sudiram thama lama ang khlainai